Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣer wayen i d-yerran lwelha ass-agi-nni n wass n letnin 6 cutamber neɣ 6 septembre 2021. Ayen d-yerran lwelha d ayen i t-id-wwin i les réseaux sociaux, di kra n les médias nniḍen, u diɣenni d ayen d-wwin yixṣimen i ttemxaṣamen di terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken teẓram, tella yiwet n terbaɛt n la direction n la JSK ɣef uqerruy-is Crif Mellal, akked terbaɛt nniḍen, le conseil d'administration ajdid i d-yeffɣen ass n 21 meɣres 2021, ɣef uqerruy-is Yazid Yarican. Ass-agi yeffeɣ-d yiwen usali i fi heddren aṭas les réseaux sociaux, ɣef yiwet n l'ordonnance, anda Racid Azwaw d amezwaru i d-yewwin ɣef wayagi de façon officielle, nesla-yas di ṣṣut, ad wen-t-id-nesɛeddi akka ciṭuḥ, yenna-d belli wwin-d l'ordonnance bac ad sen-id-fken une copie, bac ad d-awin une copie, le registre de commerce, ara is ara complétin le dossier bac ad d-awin registre de commerce, anda ad d-ibin d isem n Yazid Yarican ɣef uqerruy terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, neɣ la SSPA JSK. Donc, yella-d wayakini, umbeɛd, kra n lweqt mbeɛd, teffeɣ-d une vidéo nniḍen, neɣ ffɣen-d isallen nniḍen, nnan-ak mačči akka tilufa, kul yiwen amek i tent-id-expliki. Nwala yiwet la vidéo, Crif Mellal s yiman-is, rrif le siège n la JSK, yewwi-d awal ɣef waya. Umbeɛd, nerna kra lweqt, nesla-yas di rradyu n JSK, anda i d-yewwi diɣenni awal dinna. Donc, ad nebdut ad nsel i Yazid Yarican d acu i d-yewwi, en même temps, ad d-nwali, juste après, les réseaux sociaux, d acu i d-ketben, d acu i d-uran kan akka, globalement. Umbeɛd, ad nsel i Crif Mellal d acu i d-yerra ɣef temsalt-akini, bac ad tesɛum une idée complète. Nekni la chaîne-nneɣ, akken teẓram, nettawi-d isallen, nettawi-d akkit ɣef yimxaṣamen. Kul yiwen ad d-yini lḥeqq-is, amek iwala tilufa. Kul yiwen, l'essentiel, ad ken-in-yaweḍ, imsebɣiyen n la JSK, l'opinion publique en général, ad tt-yaweḍ lexbar complet, mačči ad teslem kan yiwet lǧiha, tayeḍ xaṭi. Akkagi ad tili une vision complète, umbeɛd mazal ttfaṣil, bien sûr, ar zdat, mazal ar zdat diɣenni, c'est des procédures, la justice, ça prend akkagi, c'est des procédures, d lqanun i tent-id-yennan, bac akkenni kul yiwen ad yeqqim di lḥeqq-is, kul yiwen ad yaweḍ ɣer lḥeqq-is. Ihi, ad nebdut, ad nslet akkit i wayakini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. كما يعلم الجمهور الرياضي تاع شبيبة القبائل والجمهور الرياضي الجزائري عامة، احنا كنا درنا une ordonnance لل procureur تاع تيزي وزو باش يعطينا الوثيقة باش نستخرجوا بها سجل تجاري تاع نسخة من السجل التجاري القديم تاع شبيبة القبائل، لأن نسيم بن عبد الرحمن رسلنا له ثلاث خطرات l'huissier de justice ورفض، ونأكد للأنصار تاع شبيبة القبائل باللي رانا جبنا النسخة والحمد لله. وكما صرح يزيد ياريشان أمس، سنباشر عملنا يوم الأحد إن شاء الله. Azul imeqqranen, JSK anda ma llan. Je tiens à les rassurer, voilà, la dernière semaine, je peux pas chaque jour ad mmeslayeɣ, ad répondre i warraw n Bexta, i Bexta, wigad i k-yeqqaren ad nruḥ ad sen-nẓeddem ar lbiru, ad kksen JSK ammas. Merḥba yes-wen, nettraǧu, ǧǧiɣ-ten ṣṣbeḥ-agi, nettraǧu l'après-midi-agi, merḥba yes-wen. Nekkni, nous sommes des légalistes, nekkni nessawal toujours i l'union, nessawal toujours i le calme. Qqim ɣer place, ad nxeddem, ad npréparer la saison-nneɣ, wala ma tperturbin l'opinion publique, ad tperturbin yakk la sérénité i yellan, i d-yuɣalen a terbaɛt n la JSK. Ad d-iniɣ kan, qqimet, yeɛni, qqimet calme, serein, ensemble on va faire une grande saison. Ma d wagi dagi, ad sen-nanef ad skelfen. Mais ma yella wwin-d une ordonnance, nekkni, toujours, on a 15 jours pour faire la cassation, toujours, toujours, lḥeqq ad yuɣal s ifassen-nneɣ. Kuna nekkni, on a nos avocats ixeddmen tout ça. Ma s-nini kan i public, ur ttqelliqet ara, aql-aɣ dagi en place, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir, ad nuɣal mbeɛd s ttfaṣil. I akka, nefka-yawen-id une vision complète, amek kul yiwen d acu i d-yenna, voilà, en attendant, ad nwalit ɣer zdat d acu ara d-yeḍrun, amek ara tekfu temsalt-agi. L'essentiel, bien sûr, tarbaɛt la JSK, ncallah ur tettenḍerray ara s wayagi i d-yettilin. D acu kan, llan mazal les réseaux sociaux, mazal tteddun wawal ɣef aṭas n les sujets nniḍen. C'est pas la peine ad wen-d-hedreɣ ɣef Abdelkrim Lamadrag. Winna, ad d-iniɣ tanemmirt akk i les pages Facebook i d-yewwin fell-as. Ifḍeḥ-it-id Rebbi, nedɛa-yas, lḥemdullah, lḥemdullah. Yeqqel d nnumru tura, Abdelkrim Lamadrag, voilà, Farid bu les toilettes n Paris. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.